Kas on kuulda? Kas... Head kolleegid, kallid külalised, on hea meel tervitada teid kevadises ja äärmiselt päikesepaistelises Emajõe pealinnas. Me oleme täna siin, et osaleda Eesti arstide päevadel, iga-aastasel Eesti arstide liidu poolt korraldatud teaduskonverentsil, mis on mõeldud uue teabe talletamiseks ja ununenu meenutamiseks. Ilm on tõepoolest tujutõstev ja õhkkond suurepärane, sest üleriigiline kollektiivleppe stabiilsuse tagamiseks on allkirjastatud ning üle mitmekümne aasta on valitsuse tasandil astutud reaalseid samme tervishoiu jätkusuutlikkuse tagamiseks. Natura non facit soltus, loodus ei tee hüppeid. Seega on kõigil õigustatud ootus, et tervishoiu probleemide lahendamine on tähelepanu all ja tegevusplaanides ka edaspidi. Me kõik teame kõnekäändu, kõik teed viivad Rooma. Kuid arstidele kehtib pigem väide, kõik teed algavad Tartust. On ju enamik Eestis töötavaid arste saanud baashariduse ja arstikutse just nimelt Tartus, veetes siin olulise osa oma noorusest ja isiksuseks kujunemise aastatest. Võib öelda, et on suhteliselt vähe teisi nii elukestvat õpet nõudvaid ameteid kui arstielukutse, sest teadusuuringud, tehnika areng avardab maailmapinti, toob esile uusi haigusi ja ravimeetodeid ning aitab kaasa tervena elatud aastate pikenemisele. Sellel on aga ka oma negatiivne külg. Inimeste ootused meditsiinile tõusevad järjekindlalt ja meditsiini kõikvõimsuse eufoorias unustatakse vääramatu loodusseadus, mille sõnastas juba Cicero. Mortem fegere mea potest. Surmast ei pääse mitte keegi. Elu on ajavahemik sünnist surmani, ja seda ei suuda muuta ükski arst. Ebareaalsetest ootustest ajendatuna on arsti igapäevatöö muutunud stressirohkemaks, ebakindlamaks ja paraku kaugeneb sammhaaval vaba elukutse määratlusest. Palju esineb tervishoiutöötajate läbipõlemist ja sellest möödavaatamine ei ole enam mõeldav. Kui arst tunneb end tegevusalal turvaliselt, on ta motiveeritum, avatum ning väheneb suhtlemisest tulenevate kaebuste hulk. Inimeste rahuloluks ei piisa õigest diagnoosist ja heast ravist. Järjest enam nõutakse tegelikult võimatut, täielikku tervistumist. Ja seda ka 90. eluaastates ning eluga kokkusobimatu patoloogia korral. Meil arstidena tuleb selle nähtusega arvestada ja leida võimalusi avalikkusele suunatud järjepidevaks selgitustööks, sest vastasel korral võib ühel hetkel olla karistusregistrisse kantud enamik tegevarstidest. Arst tegutseb sooviga abivajajaid aidata ning teeb seda vastavalt oma siseveendumusele, teadmistele, kogemustele, saadaolevale informatsioonile ning ajahetkel kätte saadavatele võimalustele. Samas võib igaüks vahel eksida. Ei eksi vaid see, kes mitte midagi ei tee. Õnneks moodustavad ravivead ainult killukese, vähe tulemuslikust ravist, hoopis suurem probleem tuleneb patsientide jätkuvalt madalast ravisoostumusest ja arstlike soovituste ettekirjutuste eiramisest. Traditsiooniline peremudel on muutunud, järjest enam puutume kokku üksi elavate ja endaga mitte toime tulevate vanuritega, kelle lapsed elavad ja töötavad teistes linnades ja riikides ning püüavad hooldusprobleeme ja vastutust vanema heaolu eest delegeerida arstile ja raviasutusele. Selle vastuolu lahendamine ei kuulu arsti tööhulka. Ometi humaansuspõhimõttest lähtuvalt kulutame sellele paratamatult hulga aega ja energiat. Ehk saab lisaks üldiste hoiakute muutumisele üheks motiveeriva ja turvalise töökeskkonna kujunemise sambaks loodav vastutuskindlustuse süsteem, mis on ennast õigustanud mitmetes naaberriikides, liikluses ja vabade elukutsete juures. Head kuulajad! Meditsiin on tänaseks saavutanud taseme, mida ei ole olnud kunagi varem. Kahtlemata vajame kvaliteetse arstiabi tagamiseks häid spetsialiste ja kõrgetasemelist aparatuuri, kuid ärgem unustagem, et inimene on ja jääb pelgalt inimeseks.
Tema haigused on üksteisega läbi põimunud ja parima ravitulemuse saavutamiseks on vajalik osata näha kaugemale kitsa eriala piiridest. Võime näha inimest tervikuna ja teda ka psühholoogiliselt mõjutada. Arstide päevade programm annabki võimaluse värskendada teadmisi valdkondades, millega igapäevaselt kokkupuude on vähene, ning saada seeläbi veelgi paremaks arstikunsti valdajaks. Soovin kõigile edukat konverentsi, kuid ärgem unustage uuendamast tutvusi heade mälestuste linna Tartuga, suhtlemast tuttavate ja sõpradega. Olgem uhked oma ülikooli ja oma elukutse üle. Toetagem üksteist ja rääkigem jätkuvalt kaasa inimeste tervist puudutavatel teemadel ühiskonnas. Nii suundume olukorra suunas, kus tõepoolest ainult haiged inimesed vajavad ja kasutavad meditsiini, terved aga austavad seda. Ilusat päeva jätku kõigile! Ja nüüd mul on hea meel, et meil on siin palju külalisi, kes uuendavad meie teadmisi ja avardavad silmaringi, mis ulatub Eesti piiridest kaugemale. Ja siin kohal on mul hea meel anda sõna Läti Arstide Liidu esindajale Ilse Aitsilienetsele, vabandust väga, see on väga keeruline nimi, kes omalt poolt siis räägib natukene sellest, mis moodi toimib Arstide Liit Lätis. Palun!